Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senadena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekunu nesu ve la tekunu kellezine nesullaha fe ensahum enfusahum. Ulaike humul fasikun. Sadakallahul azim. Kâle Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem İhfazillaha yahfazke. İhfazillaha tecidhu tücahek. Sadaka Rasulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Sayğılı musulmanlar! Peyğamberimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm emce oğlusınen Abdullahnen birlikte yolculıqta olğanda oña, Yavrum, saña bazı tavsiyelerde bulunam. Bularnı iç de aqlıñdan çıqarma, dedi. Ve yaş sahabege Rabbimiz ile arasındaki olğan bağı asla qoparmamasında böyle bir nasiat etti, Allahnıñ aqqını qorçala ki, O da seni qorçalasın. Onıñ haqqını qorçala ki, Onı er daim yanında taparsıñ. Bir şey istegeniñ zaman Allahtan iste. Bil ki, bütün varlıqlar saña yardım etmek üzere toplansalar, bir araya kelseler, Allahnıñ istegeninden başqa, Allahnıñ istegeninden tış saña yardım etalmazlar. Ve aynı şekilde saña bir zarar bermek içün birleşseler, bütün dünya Allahnıñ taqdir etkeninden tış bir zarar da berip olamazlar, dep buyurğandır. Epimiz insanmız, fıtratımızda, yani yaratılışımızda bir unutqanlıq bar ki, işlerimizni bile, degil zaman keçmesinen insanlarnı, İnsanlarnı da, dostlarımıznı da, soy-sopumıznı da, yaqınlarnı da unutamız. Amma bütün bularnıñ içinde bir insan içün eñ yaramayı, yaratılış maqsadıñ ve ikmetini unutmasıdır. Dünyanıñ fani olğanını unutıp, esapnı, terazeni, ahiretni köz ögüne almayıp, şeytanğa uymasıdır. İşte Rabbimiz bunı unutmayıq dep, Quran-ı Kerimde Haşr suresiniñ on doquzıncı ayetinde böyle haber ete, Allahnı unutqan, bundan sebep Allahnı da özlerine nisbeten unuttırğan kimseler kibi olmañız. Allahnı unutqan ve ondan sebep Allahnıñ da olarnı unutqan kimseler kibi olmañız. İşte olar kerçekten yoldan çıqqan kimselerdir, dep buyura Yüce Allah Quran-ı Kerimde. Aziz müminler! Rabbimiz ğayemizni ve vazifelerimizni ögretmek içün bizge Quran-ı Kerimni yolladı. Yüce Kitabımıznıñ bir adı da Zikri Hakimdir. O bizge unutmamamız kerekligini hatırlatqan bir kitaptır. Qurannıñ başqa adı da Zikirdir. Zikir demek hatırlatmaq demektir. İşte Quran oquğan insan her daim hatırlatır özüne, başqalarına, çevre-çetine Allahnı hatırlar, iç bir zaman unutmaz. Bizim yolumıznı aydınlatqan bir rehberdir Quran-ı Kerim. Yeter ki, biz oña sım-sıqı sarılayıq, yeter ki, oña göñlümizni, ayatımıznı açayıq. Tek sözde degil, esası amelde böyle olması kerektir. Rabbimiz. Sen tek bir uyarıcısıñ, sen tek bir saqındırğan kimsesiñ, dep ayta Quran-ı Kerimde Peyğamberimizge. Sen bir mecbur etken birisi degilsiñ, dey Peyğamberge. Yani Allahu Teala insanlarnı zornen özüne ibadet ettirmez. Allahu Teala insanlarnı zornen iman ettirmez. Yani özüne inandırmaz. Allah Quran yollar, başqa kitaplar yollar, peyğamberler yollar o kitaplarnı açıqlamaq içün Ve onıñ içün dey ki peyğamberge Allahu Teala, Sen tek bir saqındırıcı, bu doğrudır, bu yañlıştır vazifesini becergen bir peyğambersiñ, dey. Bu şekilde buyurıp, müminlerge özüni hatırlatacaq, doğru yolnı kösterecek eñ güzel ahlâq saibi bir peyğamber yolladı. O bizge aqiqatnı, doğrusını ile yañlışını, yahşılıq ile yaramaylıq ne olğanını ögretti. Yeter ki bizler onıñ sünnetine, al hayatına tabi olayıq. Namazımız, qurbanımız, haccımız, Zekâtımız ve başqa ibadetlerimiz er zaman Allahnı hatırlayıcı olıp emir etildi. Allah tarafından bizge emir etilgen bütün ibadetler bizni bizge hatırlatmaq içün, Allahu Taalânı bizge hatırlatmaq içün emir etilgendir. Öyle bir sıfatı, öyle bir vasfı bardır ibadetlerniñ. Rabbimizge yaqınlaştırdığını, Onıñ qatında bizni qıymetli qılğanını unutmayıq ibadetlerniñ. Qıymetli dindaşlarım, Allahnı unutıp yaşağanlarnı Allah em dünyada, em de ahirette unutacaqtır. Bu dünyada özüne nankörlük etkenleri Allah o büyük künde rahmetinden mahrum etecektir. Quran-ı Kerimde Ğaşiye suresinde Siz bu künni, yani ahiretni nasıl unutqan olsañız, biz de bugün sizni unuttıq. Şübesiz, baracağıñız yer ateştir, sizge yardım etecek kimse de yoqtır, dep buyurıla. Keliñiz, şu qısqa ayatımızda Rabbimizge, qorantamızğa ve çevremizge nisbeten vazifelerimizni, sorumluqlarımıznı unutmaq, unutmayıq. Bizge tüşken Allahnıñ rizasına uyğun yaşamaqnı olğanını unutmayıq. Rabbimizniñ nimetlerine qarşı nimetlerine nisbeten şükür olğan ibadetlerimizni eksiltmeyik, çoqlaştırayıq. Onıñ er an bizni körgenini, er davranışımıznı bilgenini, er sözümizni eşitkenini bilgen qullarından olayıq. Ebediy raatlıq, Allah rizasını qazanacaq bir maqsatnı unutmayıq. Hutbemni Quran-ı Kerimde bizlerge ögretilgen bir duanen bitirmege isteyim. Namazdan soñ bu duanı sıq-sıq yapamız. Allahu Teala Ali İmran suresiniñ sekizinci ayetinde buyura, Rabbimiz, unutıp hata, bir yañlışlıq etsek, bizni esapqa tutma. Rabbimiz, bizni doğru yolğa çıqarğandan soñ, yüreklerimizni saptırma. Bizge tarafından Öz lutfuñdan bir merhamet bağışla. Kerçekten lutfu bol olğan yalıñız Sensiñ. Allahu Teala cümlemizge kendi qatından Öz lutfunı nasip eylesin ve Allahnı unutmağan qullarınıñ her daim yanında olğanını Allahu Teala bizlerge bildire, bizim şah damarımızdan daha yaqın olğanını Yüce Allah bizlerge ayta. Allahu Teala bu bilinç, bu şuur içinde yaşağan. Qullarından cümlemizni eylesin. Ela inne ahsanel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle Allahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمدا الكاملين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Yüce Allah buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun, inşallah.